Salve, songo 'o furno, ma ultimamente me cunusce buono. Fino a poco tiempo fa però dive cchiù cunferenza 'o fono. Pecché t'iva fa 'e capille primma 'e scennere e abballà. Sì, ma mo che te sta a casa io te servo pe mangià. Me stai sfruttanno 'e che manera, pe fa pizza, pe fa 'o pane. E te stai accorta a nun me rompere, chiure 'o spurtiello chianu chiano. Se qualcosa cuoce troppo dici mi so distratta, troppo stress. Ma fino a tre mise fa dicive chistu furno è 'o cess! Cu me te l'hê pigliata, pure quando dint' 'o spacco mettiste 'e cutalette senza le luà 'int' 'o pacco. Uà, che schifo 'e torta, stu furno l'ha bruciato, stive a telefono a fa zoccola e cu me te l'hê pigliata. Mettive a fa pastiera, ma sotto asceva crura e cu me te si incazzata. Non mentire, jamme, giura, che bastava che giravo chella manuvella verde, ma cu me te l'hê pigliata, ma si proprio n'omm' 'e merda! Ma io continuo a faticà pure 'e notte e nun me cocco. Però si t'abbrucio 'o dito, so' cuntento, va fa 'mmocca.